بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي ملأ قلوبنا بالإيمان ذو 99 اسما، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله سيد ولد عدنان صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه الكرام ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإيمان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد مسلمون كرمو مالو الفا خلصرون بلانو ملالو نشر الأخيار نالي كونتون ألنا لكانون تولو أنا لديمبا نالا تاليبولو سينيوغولو نالي بي كونتون باليم بانكوتو كسامتوني نافوران نين ألا بندالا ألسيام فنما ngane kuma kan foro man soto hola jalla wa ala falata la sinnalu kisi kannalu tanga shaytanu lama sibu majinna shaytan hadamadin shaytan anila dabarulma batala dani la sinnalu kisi kannalu tanga wahabiyal lama sibu mabuku haramul khawarij da'ish sisi la nila fero nila dabarulum me bema kila hormoto kila barakoto ululal hormolu to karamo kholu hormolu to horma dunkewlu hormolu to hormobe mella alama fawla tanto kuma khalasarin bi ala jalla wa ala tilata munin atidafin marigo man so me yalon ko atilika kenin ala jonglu wasaranti dunya anil akhirah nin ala jonglu sontati ala taala me bulata nin ala kilalu noma almu ala taala kilane responsibility talati man so me yalon ko ato tan konon to lenata nin alqur'ano kono kalba famiyari nyamen na ala taala to siyata ni wotile ko kila fananga wonati ndi nyamen sallu ala al habibi ya khwana me kison nemo danila ta ala taala bulu a hansol limani yala mba danila ati ala taala bulu so limani ya jidindi molu kandron asini limani ya satranki yani man so min hansol limani yala mba ti ala danila asini limani ya satranki yandi kila barakoto kila hormoto me kison nemo danila ta ala bulu sajidi kila bakanin kila la bundun ke wulu sallu ala al habibi ya khwanna nin kila la sahabu la nin men kabulani ala simfalu noma akanun tawlu fokat qabula juljo kholu wala alqiyama lolu wala watamirin ko lambari muslimolun karamo malu nashrul akhyar ngalbe konto mbaliyen nim bankoto kasamato nin na fawran nin aliyam bundala ka faliyan ko alala kisona la nemo na la barako abaluma alsal hakko bayni ninyen alnin tumadima alhamdulillah wa kafa kuma la sutiya kam hannim bi ntelle murutanan yo faydon bi ne muruo kun sababo ka caabe lori nim menkan faydo atelebe dendin hakkilituwoto anin hakkilitundiro silangoto anin silandiro boro anin borindiro kekun anin kekundiro mbadi muslimolu ñini men kaccata ten ñimme yalon ko atele janna kaccaten abe kekan nin jolla kula hakkilitu anin hakkilitundiro an wolni ñogon ibe kela nin mokhoti memba hakkilitura jonna kula wayla kaborindiro ke jonna kula kun ka kekundiro ke jolla kula walla mokholti men yalon ko ka fo yanko jab jiber lalu kuma la sutiya kam makomanto nun ngela jibero systemo dondin kacanin ato faydo hannim bi natale ka continue ila jibero nyin systemo la katu nyin jab jiber lalu mo hollo miti men yalon ko i dangerous ta fanfan i garawta ika hada madum la limaniya busi bulu sila dankini ya busi bulu montrola wata kilingo kono wa ila montrola 1 second kono fan 1 minute kono walla montrola 1 minute kono le sila limaniya busi bulu isila limaniya kasara hada madum dum malon be fala lumenna Allahu akbar imalo be fala ni montrola wato men nyin felenti ni ila limaniya busi bulu nin ala tala nata nin kiti wolum fayiti fan santra kiyata wa illa wato le fon satran kiyata almu ala hantangawma afren sa ni satran kiyata ni limani ya man satran kiya isafo momi yalon ko abe banka wato mena shaytano hala limani abu sabu almu ala tala hanal kisamu me bema kila hormoto kila barakoto mbade muslimolu nyin jab jiber lalu tellem wahabiya luti laftal hanim bi ka continue la jibero system wala ali ke kunye to ali molu ke kun dinnin ito ali e bori ma ali hamolu borindini ima ali silangenya ali hamolu silandini inya ali hakkilituni ito ali hamoni molu hakkilitundini ito itariyata hadama dum khasara la say muna mu jabti ni mba fula ko jab jiber lalu ngatani alquranul karim kono ibatar la ninje
الله تعالى ko jalla wa ala man saba man sakallanko mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula'i wala ilaha ula'i wahabiyal men mujabjab jiber lati wolam nyinti ko ila jibero ni ba ke kan imantara jalam batu kan ibuka jalam batu ni bela jibero ke kan imantara nin ala batu la fanal kono ibuka ala batun ka jibero ke pour ala tara la kitiyo kan ala kutandila hani la wakalla idati ala batu la ala batu je idum mantra shaitan fanan batun kan mana menin shaitan batu la lute shaitano momen ka shaitano batu ka jibero ke ni wolela nin jabjab jiber la ni wolute men fanan ka ala taala batun sila kendo la ka jibero kala nin jabjab jiber la ni wol fanalute san yale be nyil temale aliyam fam adun nyim mujabjabina bayna dhalika la ilaha ula wala ilaha ula telefon gana garawta jalam batu la luti bayri italu fi darkil asfal minan nar adun mo xollom nyilti wahabiya nyin men mujabjab jiber la nyilti ika salle kasun ni han soso mbe men foke akotobo ni ibe khutubo ke kan juma khutubo tela jama to wayla yela moyla khutubo la wayla yedu youtube kono la ne wahabiya dinnul men be gambia kebu chamul lembang umar jite lombang ala nduru lombang woni nyoko no abdullah fati lombang kemo sedi kan lombang haruna mane nyol lombang kabiro damfa wol lombang suleiman touré da fata ba nyol wol lombang atogo dum yuso sonko nyol lembang katani abu irbad nyol lembang woni nyoko la anin nyin atodum gawsu silla men janna kitabo fundinta ala nyin kitabo kuntan woni nyoko lu be killing mbadi muslimol e kam men fo ila nyin jabjab jibero to wolo muneti eko moro le ka hadamadu lu nyama moro le ka musona ke wotala moro le ka muso doku ala priority hatara container nin ala yelo hatara container nin abalala ala yilis yelo ko moro le ka doku ka continue moro le ka modoku kanya fingindi moro le ka modoku yafa moro le ka modoku muso akamfa ke kama moro le ka nin ke o kam fandi nin ala muso kama moro le ka mo fondi nin dingola moro le ka nin mo haraje city badi muslimo aljalla moyde moro le ka mo doku ya dipoti carbon ni Europe ka samba Africa moro le ka mo doku ya hala kayto tinyanin abulla moro le ka mo doku ya lanjurundi moro le ka mo doku ya nyafingindi moro le ka mo doku ya funu kurandungala moro le ka mo doku ya agzandi moro le ka mo doku ya la moto kuto kule abulula wayla ya la moto kuto jana abulula ya doku wa bel senyi masiba ko belo nyokan ibela jabjab jibero lalde adi la nyin jabjab jiberi nya sifa hani jaman khutubu dula ya to juma khutubo to e ka keje ni mallana ni be khutubo le lammoy wayla yetela bulela facebook ol noma wayla yeta youtube to ye lammoy e ka nyini mel lo nyokan ni ba foka manke katara shaitan batol lade wa ilebe albatun kan handen ko iteli la jibero inin jalam batulalute inin alabatulalute yalon jalam batula modol be kermini ale kasarate tinyata etel ka jibero ke jalangole la modol bi je men yalon ko etel kendiyate barakata e ka jibero ke alala kitiyo ka alala batun alatala ka kuyitandi ni ila nyin jab jiber la ni nyim fulol bete alkana nyina ibe nyil temale tayyib yalon say janna nyim masibo men be konti ya be bondini ala bulule yewo keni molle tati e ka fam yale ma be fam ban kontila ma ban kontila ba comme ça comme la kusuti aka madron e ka fam yale mete masibo masiban dillon nyin jab jiber la nibe la jibero la e ka ko moro le kake san yabe busi ala bulu adum be ba fam yari ne ko nyim mo holleti men yalon ko e kasali kasum adun nyin dankiniya sifa be momeni bulula lonnalu kambenta nyi mo sifa la kafiya male momi yalon ko ate ko ala taala ha khairo dammale da ha khairo dammale no aso dammale keno me masiba ko ala mo da biya miwo no miwo keno me hadamadu mo fongo dammale mo woluti yalla mo monni ni aqida sifa be budu lonnal kambenta la kafiya lale katon ala jalla wa ala man saba man sakallanko masiba khaira ate ala taala la kilita bela tu jalla wa ala man saba man sakallanko modol fanal be keri men yalon ko wolu fanalu lonnalu kammenta wolu fanal la kafiya male tam kammenta la qasaro male adu wolu fanal mo leti men yalon ko ka sun kasali wolum jumalti men yalo ko khairo ni masibo be ala hadamadin hani masibo kete bulu tete de alalem ajunubo tete ka bebe ala taala le kan imanyan pour ka dun jahannama ni dun da jahannama droto ale to nyinne modol be keri wolu fanal be nyine mutari lonnal fanal kammenta ni mosi fa la qasaro ma al jalla moyde mbadi muslimo o to alingan ke ku ngaldani
joma le kisita nyini mume beto menu kissa wollo mo holti men yalon ko ibeni alifa khalasar wulu noma men mu sufi oluti sufi barakar wuluti sufi ol men yalon ko bebe bulari ni ila sufi ke bare noma men muhammad ibn abdullah sallu ala al habibi ya ikhwana men nyin wahabi lu jab jiber lalu e telefonal be bulari men no mo fran to ko muhammad leti me o fama to ko ka fo yen ko abdul wahhab koto ali difference o fam jande wahabi be bulari men no mo fran to ko muhammad leti me o fama to ko ma abdul wahhab leti mislime kendo sufi barakari wala be bulari menno mo faran toko muhammad leti bari wo fama toko abdullah wala mu mislime khalasarum bela annabi yomoti sallu ala alhabibi ya ikhwana nabiyyi alhuda lawlaka lam na'rifu alhuda walawlaka lam na'rifu harama wala hilan annabi yomo kandarin ni la kuwontenu nte kandolon nola la wakalla ntalon nola fante alalon nola nte kandolon nola mi ala yeteleke sababu de fonga kandolon alalon annabi yomo kandarin ni sababote ni horomote barakote nu nte halalo ni haramo bono la nyoto oto alisali annabiyo mo malika nun tema toyib kuma suti akam badi muslimolu sani wahabele hanyi masibo membelo nyokan komoro le kake ya busi alabu yalo njang e telefonu janna dum kafi yale kono e janna dum fuldan kafi yale kono e famu la kumoto alinga continue de mbe yitandiro kila ni nyola jang ko nga fare nya mo men kisita wollo musufi oluti كاتول بالون نينكو على تلاكو جل وعلا من سبا من سكلنكو قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى woto nyanda pour ka faamu ko kayda masiba ala taala hada asiro yitandi la nyinom bulbati nyinom marati ni tata ni maraka ni salon kati e fantoñi mbe kasara la mbe fayla jahannama kono kadu ngatandi yitandiro kelale bulbani mara isonta bulbama doron e kisita oto ngajam fam nak mbadi muslimol mi amume be tu ala taala ka kita la jalla wa ala adu asi fay jahannama kono ala tilinti ya kan as naye samba arjanno kono la ala hinno kan ala balafa kan oto foka son nyinema nyinema kuti mi yalo misme khalasari nyanda sonna nyinema me wahabel sa nyinga continue nyin jab jiber la lu mbadi muslimo la nyin jiber lo sifa me yalon ko as hadama dum la limani ya kasara ni ibulu ali ngan keku wallahi ali ngan keku ngamol keku ndi sanyi yenyin membe kacha nyin mukuleti me yalon ko ite membe la moyro la na me soto ta ayela modo soto be la modo la wayla be fonla wayla anene soto la ebula sai ni la limani aman kalasa dron aman baraka baake dron iflenti yele tela jibero kene foka pare ko ha moro le kam mo nyamandi kuma la suti ya kamma sai moro le kam mo nyamandi ya bonni ala bulle de bari nga jam fam nteli lata sababu lale nyama dum fadangi sifale nyama to ya ye sifale de ngo fanan ko ndi nyoma jang modo bi jatala nyama to ya mu duro ko leti wa ila nyamo modo bi jatala nyama to ya kabo jinno leya modo bi jatala nyama to ya sebono mo kurungu kuma la suti ya kama komantonu be hani audio lammoy musu kurungo me yalon ko atata ni modu kurungo ya ko kani asina nyamandi nyinka asina ke o atake ma se fawola anata modu kurungo fanan nata o do ku kurungo ke nyinka tato nyi modu kurungo ni en soso ni ngetulo ko ete modu kurungo anata nyin do ku kuntango ke foka pare ni muso nata ni akema ya dura nyasima ya ilahi ya subhanallah imaje oto alinga kacha nyama to ya sababola nyama to ya sebono bulu kurungo to ala la kiti oto lamude ko ala fon ya anati nyama alquran oto kuta al sotla ninte ala tala kata al sotla bar ko bal sotla ninte ala tala ka bal sotla oto nyi mume be to ala la kitiyo ni ala tala ka be sotla le oto alinga dankini ya ala la jalla wa ala man saba man sakallanko men kana balan sababu to ngason sababu ma nga continue mbadi muslimol nyama to ya ka sababu nyin moru kurungulu fanalula nyama to ya se sababu manam kabo jinnol ya nyama to ya ka sababu kabo ning jarabiroto ala ye jarabi ning ala nyin kan si yamfima ala akhira e ka fami al nyi mume be tu imaje moro dolbe kering men yalon comme ça dolu kan nyama to jara yalo nyama to jara la fanal manke klinti i fatantale e ka fami al bar dolbe kering men ya nitel be nyama to jara la e ka kungoli la senia talli nan e ha kungoli kalimo dole be kere ka safe buluba bulole la ni ya safe buluba bulole ye bulo nying safero nying membe buluba bulo kan yana nyama to kungoli fasina datal ye he bulola kungo kan ala kullirin kan safero be buluba bulo kono ni ala kan dro najeleta e ka fam ala nyi nyama to ya sababu tamunela na kumbota e ka fam nyama to ya nyi asababu tamunela na wurit nabe kuma kan lu fokan nyoko na ba dundun nyoko nyokono e ka fam nyi na nyama to ya bota munto
natuda dering aman kumbo aman jele aman tara kuma kabe dering e ka famu fanala nyamato ya bota munto mor kendo la nyum famule mais dol fanal bi ka nyamato jara ani nyin dol fanal tase fata kalba fam yari nyamen mbadi musimol kuma la suti yakama mais wahabel man fello woto de nyin jab jiber lali man fello woto de nin juma khutbo side ka fa moro le kamo nyama sanyin kuwo be tu yaadi nyim moro le la kodi ni atrete nene nyamata wayle la mo nene nyamata sa e flenti la fitela telal dankini ya sunyale buru yela jibero kele foka parede ni mu dankini ya mo khoti hanni janne la jibero kente nyaawo nyandi ala tala te ifilindi la mais ni la dankini ya mam baraka dron ifilenti ye jibero menke parete bala yede kasar ibete fanan kelani morol be jakhoti hanni atra to nyale mo asabatale morol le hake e kam fam yale fole nyanta iten laban itebe kilanni itebe morol be mula kafo ke be mo kurun kana wo ke sabari kodo ke ko nyin jab jiber lalto e ka fam yale nga continue ko ten e ko morol le kanin muso do ku yala period continue dinin ala mbade muslimol be ba fam yare nako wo mu kuleti me yalon ko aka sababu fanan nin kuran wala ko na da kitabol kono nyamen fiqhu kitabol to nin muso bila period be continue ngela aman kundu salon ko yele kuran wala mu woti e ka fam yale wo mu kuran leti adu ibe kula le be tarra sallale fanan kuran li kura yelo la mu woti ito konti la kotem yeli so kono ka fam yal man fon ka ñoo fam mais wa habele ko morol le kaake ça no problem hanni hatra botani morol le bulu fole ba kendala fole nyanta nyi tan lete muso lete me yalon ko ila priority be continuer ka fa ko morol be mokuru hani la wakalla adu nyumu kulete fa me yalon ko aka sababu kuran fanan nako na da kitabul kono nyame mais wa habele haake ni morol tati sa ni te man dankini ado ila dankini man klasa do felenti yete la jibero kenede ibe fanan limani ya sunyala ali ke ku nyin jab jiber lalto wallahi ngal dani hubban billahi wa hubban bi rasul alayke ku ngeto jab jiber la le ko hadamadum le ka hadamadum fugari yandi ko moro le ka mo fugari yandi ko nga faale nyaame masibo be tuwi ko alabu ko oke ye masibo ke mo lutati mo le ka oke me khairu ala taala wadam male no me masibo mo ala taala ala kunta woto ama masibo hadamadum le famo ko da ifon le wono ala mo no adu be balon nin ko nyini mume be mun sababoleti mbadi musimu aleke ko nyi wahabel tode nyi jab jiber laadu e ko moro le semo fugari yandi tayyib kuma la suti yakamma moro le kamo fugari yandi barsa en khayro dum jemal kamo banna yandi yodi alale ko ala tala kamo harajage yalan sañi téléphone janna alqur'anu le fon fan yandi jang men dunga alqur'anu fan yandi ni man tubi i khasarata le e filita ni fara ala tala asiya ya hankati ala tala ko nyaadi alqur'anul karim kono la inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira woto kamo harje siti alalem kamo harjendi alalem me ala tala sake sababoti kaboni moro bulu mor kendo bulu bar sañi harjendiro wahabel ko morol mawonode me kamo fukari yandi yewole no sañi khayro yewoke ala tala dam matati ma siboy ko ala mawono kamo harje siti ala mawono hani la wakalla amawonode me ko morol lewono e frendi ni atrete molati mi ala nene nafulo soro ila nafulo kasarata ni la limani ya man qalasa man barakatu re frendi yetela jibero kele nda foka parede adi la nyi jibero ko nga faale nyame e ka jibero ke amanke katara jalam batola manke katara ala batola mujabdabina bayna dhalika la ilaha ula wala ilaha ula adu yetelle fanan gana danjaro sahani jalam batola al fongolti bayri montoro la sekono fula kono wayla sekono clean kono dron yesi la limani abu sibu ni manke moti me yalon ko ala tala me kande sila limani akasare bulu sa ni tele nafulo kasarata yen nyin jab jiber la mo yabe jab jibero la nin ala mimbaro kan wayla facebook kolto youtube kolto lemban woni nyogonglu ifrenti la jibero kelde nin ala me kande kasarata tinyata mbadi muslima hanni adara tonya ala tala hakiti ni moru kun wala fole nyanta itan lete min nafulo kasarata ya fa morol be mu kinne di sabari aske fan ala tala ela harje siti amambo fem fan wala ala tala e jarabile dron wayla ela nafulo kasara ke jarabi dron ke jube nyimbe ka kele o dal kana so nyin jab jiber la atrani alla limani ya kasala la nin albul ngal dani hubban billahi wa hubban bi rasuli jab jiber la ko moro lu kani mo fondi dingola isi mo do ko ibuka dingo soto tayyib mais pour ka dingo di mola yoke ala taala dam male tadi jalla wa ala man sabba man sakallanke mais kamo bali dingoti e mo ke ala tati de e ko moro le kamo do ko abuka dingo soto ko nga faale nyamena de khayro ala masibo hadamadul damma alam fla fento ala mono amoda ala buka kitu wala ala la kiti toto
mbadi musimali ke ko nyimmo sifalitu adu ni tata alqur'ano ko ni batara ala tala ko nyaadi jalla wa ala yakhluqu ma yasha yahbu liman yasha'u inathan wa yahbu liman yasha'u dhukura أو يزوذهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير jalla moy ala frenda ko ate ala tala ka dingu di mola ate atala jalla wa ala ate ka dinke dam madi mola te ka ke dinke wulula dam maldi wa ila ate ala tala le kake ka moke nin din musotola dam mati ate ala tala le fanan kake di musunin dinke kaybe jaksi ite ye nyoto yebe resoro dinke di musu yebe soto ate ala tala le fanale ka moke nin borogeti imu keleti bang aseke borogeti te kala wululati wayle mu musolati bang aseke borogeti ite kala wululati alte ite din sotola me wa bel ko moro le ka modo ko kana dingo soto tayyib kuma la tudi akamma be ba fami yarin ko ala taala le ka dingo di mola tele ka mobali dingoti bar ala taala sake sababoti fana mori kendo a hake sababoti ye dingo soto ala la kiti oto ni tara mor kendo ya asake sababoti fana mor kulum buloto asake sababoti yefo a he fondi dingo la mor kurum memba fo na jahannama dada kan woto fo nga nyim fam bade muslimol fonga nyim fam mbadi muslimo hani moru kuru men mu jalam batulati ala tala sake sababoti pour wa hatrani ala kafiri adala kandro ala tarani ala jahannama dada kandro asake sababoti e fondi dingola jalla moy fam wayle tamu molati mi alon ko man sila ala la jalla wa ala man saba man sakallanke o ilafta pour ka dingo soto e man tarani e man tani moru kendoli ya ala tala dani ye safe kendodi da wayle nas kendodi la e fango tara ala tala dani la bar hani ye bawula de man sila ala le tara jalam batulaya ala tala so jalam batula fango ke sababoti itata me ya menna nin aya ala tala hake yen sababoti dingo soto me felenti jana kafiya alama itinyata ngajalla moy mbari muslimo ha woro fuka bula sababu kendo le noma ngalon ko kuwo kundin sababu ala tala sa sababu me fuka bula sababu kendo le noma sababu kurumbe je sababu kendo beje nyin din soto men fango felenti dole be ka dingo soto sababu kendo la do be ka dingo soto sababu kurun wala a hatra fe manta kafiri moria e manta muslime kende moria wala muneti wala mun fendi mo felenti ata furuda sunnanin farla musonin ke furuda sunnanin farla ala tala kita dingo soto dingo dunte tema nyin do felenti man son futula ibe kunta yalla e felenti ye dingo soto sai fo nyin la nyin mume be fa be manke din soto ta be din soto me fa kira nin sila sifa kline to bang hani la wakalla din jom barak din jom din kendati je me yalon ko wala mu bo ko man la comme ça halala dingo wala mu dingo ti dingo me yala de soto futu wala kono bara felenti nyin mume be tu e be din soto leke me la ko manke klindi faratale adu menni musoja na tulungteng ya dingo soto amanke shetanu la kita kaso dinna da hanide ala tala la kito la kenda dingo diala ala tala la kito la kenda dingo soto me ifamo yalon koybe kuriyale la wala dina ala tala be hankat lala ni man tubi odo fuka nyine fam bade muslimol fuka nyine fam odo alkana so nyin jab jibir lali hatrani alla limani ya kasara lal bulungal dani jab jiber lali nyinu men mu wahabialti nin jalam batula jiber lali te inin ala batula jiber lali te iko morolu wolle ka hadamadi ngo dipoti ke bondi Europe ke samba Africa isi do ku ye dipoti tayib no problem kalba fami yari nyamena dipoto fanan sifa siata molbe kere meni yalon ko Germany wa illa Swiss woni nyogon Europe banko dole kan e ka fami yale e be mol dipo kande adun dipoto nyin sababu e kamune fo mansale ke sika ke murundi ini mansale signaroke sai mansani lawo signaro fo mo kortere tibang ngo dugara kana so way nyini tara ni ngal limani akasara lal bulungal dani sai to yiba hanni atara ite fam dankini atala ila tala yaji fanan ko abotani burkurun lela mor kurun wala yete dogo fo e dipoti ning munto Africa fo le nyanta iten dilete la ba way illa wala nyante te bulala bang ye morol be mu yebe kenin ko mo kurun ti sabari isabari adum be ba fami yare dipoto fanan sifa siada ini alla banko mul sidda ko real dipoti wayla ye droko mutebula ye dipoti wayla ye mole fa ye dipoti wayla nyamo mutebula ye dipoti wayla musole rebu ye dipoti nyim bese sababu dipoto la alkana so nyin jab jibir la le tere ni alla limani akasara la bulungal dani ali sabari ya ilahi ya subhana man la mut kuma la suti akam mbadi muslimol jiber do felenti jamme yalon ko jibero manke ni wahabiya bulla fullan kafiyati de mbo fana yitan landing alla jang bari e telephone o jannan wo famo kele odo mbafalo wonte e tele bulu fullan kafiyati wala mun jiber sifati ko tenke wala mun nyinti ko moyeta moro ya jibero la
jalam moro lembang wa illa muslime kende moro lemba menka alabatu moro wa illa jalam batu moro e ka famiyal moyeta nin woya jiberola wahabel son talal de bari i felendi ni be kumala fana ka ke kafriyale tini albulu a hatri telefon be son dingala kumala suti akama wolo mum fenti amam me baage Gambia alala mo kende alala mo barakarin a kuranta abe kuran kono la alo kuran nyin kono modonata a interview ka nyininka ka correctiona la kuran nyin sababu mumuneti ako atetata moro dole ya moro nyin kayan ko ila nyin kuran sababu menti ye korotele ye dokule wahabia lu tarta menke kan wolom nyinti ko kabirin nyim membe kuma kan video do kabira abanta wato menna wahabel kanyim video ci kawle nyama nyin jab jiber lalu e video nyin ci kawle nyama ya janjen ala jube alem alla mo farim felenti atelle hanyim fa sanyi jang lafta me yitan la janga men falen doron wahabel sonta nyinnale ko hanni te fam manta moroya me mositano moroya le kela ko jube ayna fo ye dankiniya wayla moyta fon la ko jube moroya ayna ayo kacete dankiniya la wahabel sonta nyinnalde adun kafri yalo nyinti fana wahabel budula bari sontale ba keka bari nyim men fata ten janna ye fa ya nyininka janna satranke ya nyininka alala mo kendo almo aduna alala nemo ko nabe alala nemo ko nanu kila jati mat janna satranke ya nyininka ala kuran sababu la ko atata morol ya morol ko ya krotere do ko lem sa wahabele wo video jenjen ka fa mo la jubale mo fa sani ite felendi janna dankini ya nyin mo hola ko to men kuran ta tata moro e men fayen atle filal dankini ata wala o dal fan la kita kafiroti fodo albulu la nyi manke fulan kafiyati mami dal safo nyi mekla fulan kafiyati o do hanna atle kono sanyata kala basati al dammala hanna al fon manta moroya mi al simo do bulala ta nin ko jube moroya nana ta bayri te kay fam manta aya fo e dankini yala wayla ta fon la ko jube moro e men fayate dankini ya ko nyinna ayna kacce te fane dankini yala bayri ale wala kejang nyim men satranke yata janna satranke ya nyinin ka ko atata moro ko ya korotele ya dabarle e ka famiyale ya bunne moro e wala faye adu atementa raja dankini ata ko nyinna anata ko nyim fonim video to atel fanal lu nata nin dankini yala kabira banta dro ale video njenje o dal fanal be killing fal ko nyaadi wahabi dukara ali sabari jab jibir dali bal qasara la am badi musimo al jalla moy fam sanyi kuma suti yakama iko mole fanan kanyinke ka hadam madumula moto tinyaburu manam ila moto kudo sa kule buru wayla jani buru no problem tayyib kalba fam yari nyama o hani Europe jamotol ka janle wayla motole kule sa fo moro le ka safi ko ke jeban ba sa no problem hanni hatare te dankini yata itata la moto kotola yatra safi o beje wayla tara la injino to yatra safi o keje wala ke la moto kule ta wayla janta wala nyanta itan leti la banko morol be mo kurun leti ban la wasal kala sabar ni o ke do be qasara la kuma la sudi akam makoman to botam men kacha kan wahabe dinnu me yalon ko yetelu mo koleti katar yare kan ni la madrasa ngudu ndingul noma wodi be dole ba fula ko ustajo be tu dunia ustajo be bole nyama e sabat ni o ke do qasara odo ngafa am ko hanni ya tareti dankini ata ko morol yetela moto qasara wodi ba wole ba kendala be ba fula ko morol be kilimbang e sabat kana woke adu moto la kule dole fa mo hanyim bange ko hani sukuro me musukuro tini yake injino kono dron moto ka kulele fa fo sukuro mo kortele fo sukuro mo kortele ti bang sukuro mo safele ti bang ya ilahi ya subhana man la yamut kuma la tudi aka man badi muslimol ali ke ku nyin jab jiber lal to ka hada madum la limani ya busi bulla montro la second clean kono la al siyara nyaawo nyani ni ala taala malik kan nadro sal bela limani ya busi bul ali ke ku ngal dani huban billahi wa huban bi rasuli wa be dinni kuma la tudi aka ma al bal la jab jibero la kotenke nin sitolu bala al ko safe o membe nin sitolu kono ali be wolle bondi kanje al ko e molle dabari ye molle nyama ye futu wolle bang yalo mbari muslimo le fenende sanyi be nyim mennate be nyum kuma ko men fokan ka safe bondi sito kono kayra yin jab jibero menketen amanke jalam batoke ima alabatu fananke bari bera jabu jibero nyina jab jibero inin jalam batu lalte inin alabatu lalte sanya fenenda janna nyim men faman dankini ade jab jibero abolla de wahabe din nimbali nyinin kala tele jab jiber lalu jemale kali yanko albe safe men be bondi ka wasitol kono ye molle nyamandi wa illa ye molle doku ka futuru bang ala fonye wa be dindi mbali nyinin kala kabrin ali hanyin safe wuro da mutatel jab jiber lalu
mo juma natali ya ko kon tenya matal me kabira le safe wuro dam ta dron kende yata mo juma nata ni alka ko kon tela futuwo murutale kabirin ale safe wuro dam ta dron ke ma hamurundi wayla ke juma natali ya ko kon tela muso natan kanne sanyinten kabira ale safe wuro dam ta dron ne muso son tamma kabira ale safe wuro dam ta muso juma natali ka ko a sayintela period lotale kabira le safe wuro dam da ne period kura me yalo abenna bara tel ko moro le ko fananke mojuma le nata fana me yalo ko anata le ka ko yen ko a kabira le safe wuro dam da de mpelende muruta ne place to yemboni ne place mento ala fonye alla natije le ala fo mori nal mam busi mol dala fo almalon ko atili fonglu kono modo setara no alikono men yalon ko me halon ko atela wulula fulolula futuola sito ila nyo kano sababu ta safe men abe sito le kono lafta kanyi yitandi nin alula jang jalam batula ala safe ase sula fendola ala batula ala safe wose sula ala me o ma ala batula ala safe o ken nin jalam batula ala safeti fale jam fam wallahi la dimi fale jane fam ya ilahi ya subhana man la yamutu jemale kale ko safe ni wobe nin sito kono dro wom korteleti jemale wo fale mi hadama dun tonya imam mellondro kake wo jaholeti wahabel be tarratene de katira fo ha safe korte nga falen ko nin alko khatimo korteti dukare ali wakili dron ali ne nomba bulay fri ngal ko ngakaja ali sabari ha mbadi muslimolu lafta me yitan la jang ali nga nyola moy fam fam sonde me tenku ngolan kana nyola moy nin jisbola kana nyola moy nin jisola hadama de mo me yalon ko alabatula morolem aka ala taala le batun jelle wa ala betama kan sila kendo la katimu barakari wala ala safe wose sula fenna ibatra hani jalam batula fanan wala safe wose sula wo fen sifala mi o man ni ala batula ala safe wo kenin kafriyati la wakalla hani wallahi lazima ma ke woti ya ilahi ya subhana man la yamutu ko nga faale nyame nyini frendi be di ngosoto me nyin do furutale nyin do man futu ani musole tulunta sa fodi be takala kilinti ba la wakalla ite kelon la kilinti alfu la wakalla ya ilahi ya subhana man la yamutu mbadi muslimolu kumala suti yakamma lafta me yitan la janko tenke ali nga nyolam moy sonde me tenko lan kana nyolam moy nin jisola hadama di ngome yalon ko ite ka tama sila kendola ite mu moroti men ka jara loke hanni la safi o sulata furela fengolela anyantale pour kata basanteje me o mayitandi ko ite la safi be kala kafriyati la wakalla jalam batula moro fana na safi o se sula furiyata la me o tabu kafriyale to be kafriyarinne kuma la sudi yakama awarte ti bam fama wareti awarte ko ngoti woto lammoy sallu ala alhabibi ya ikhwana ya ilahi ya subhanallah mbadi muslimu kila sallallahu alayhi wa sallam jamano sahabe dona ta mi yala dun ta al-islamo kono mi janna dun al-islamo kono la a hatra kele dole ne sota jahiliya wato ta nun kuntuta anata nin godo nungole dada kaka nin anungole ya godo nungole kanum bala adum be balon nin ko kewla sano yuso haram tale me kabira dun ta al-islamo kono ala godo nungo men banu bala a sero ka tora kira ka ko bondije sano keje sani nungo keje lonnale mun bange e ko ni hatara nun docteur sota kila jamano sallallahu alaihi wasallam docteur men se nin fure nun kundu kake ni monungola kila ba fula yake lonnale wo sabatindile mbadi muslimol kuma la suti yakamma nga fale ne kirinde fula denko nyin jab jiber lalu alkana son ikana yalla limani ya kasara alkana son adu mollom nyilti men yalon ko i balanta ala taala la mo kendo la ko bema me jalam batulalu kafirolu fulan kafi mo kholu yahudiyo ni nasaralu ibe sondi wala kulma kuma la tudi akama hani jab jiberalu fanguli ila mo le sef ila mo fango si fay ibulu europe ila mo se fay ibulu europe jang tibabo le ka control ni hatra kren fatal wayla mem faraten a jato be kendiyari isa control ya sufol be bondi a jisolu bang a khufu kafo bang ya be bondi anugol dolu ya be bondi ya control ya mabo pour nyinkan nyimbanta kodi yalon kila la hadiso na kila ko sallallahu alaihi wasallam ka fure sufu okunda be ko e mo kendo sufu okundu meme baluri bari aha usulutiyol ko nyaadi temme haram ta lo juro kan anyanda pour kake lo juro kan anyanda pour kake ibe mo le jara kan fure kuntu ala fen kuntu yemo jara la problème tije baso basa nintije adu nyim waabel be sonni nyimmale waabel be sonni nyimma nyimmen fere mo kende mo kurun ibe be sonni nyimma tibabol sa mu me be bondije
isa lamolu alla fureni sa sil ni ya murundi ni alla banko ka afrika almi hani fankal ta keno la fa hanna lafta wo opon la pour kayela tayele nola ya dungal bulu nyamal ba mutal wala nyamal ta bade a hatra ya sufo be kolon sani ni hatara nyindo men frendi nyimbe ni ala batole la ala batu morolem adun atlam moriya dum fanan sulata keda furela kasankere to wayla woni nyokonglu baso basaninti ni atara mantere jalam batole basantije bari maje jalam batula dola jalan ko se la fi furela me wotabe kafiyari no tati nyatale me nyimmen sulata furela ka jokini mojiso bala a fure jiso ta ka fure hadabadi ngo jiso dala mbade muslimo bo kala kafiyat la wakalla oto ni ata yetele moriya tebe dankiri ari nyine mantere jalam batun kan adi be dankiri ari nyine be sila kendo le tamandi kan ning ato hanni la safe o ka surata furela kasankere ata bi sama fanata ni hatare mantara kuriyale ke kan ning ala problème tije fonga jam famde mbade muslimo oto nyanda pour kalon ko ala batu moro la safe o wa ila ala nasose kusula fenna hani jalam batu la moro ala safe o na la kolse sula wala me o mate take ko nyinta ite kilinti ya la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ite kilinti mbadi muslimolu woto nimbe kumala tusuru alinga kul bondi ni moli yen nyoto wallahi alazim ala taala jalla wa ala man saba man sakallanko ala taala ko atrika hadabadu wasatran kiyana atrika hadamanu balundi e ka famiyal me nga continue ko de wahabel ko ala taala wo ka hadamadu balundi bari mofa ndela banko kan sanyi banko ko tamul kan ala taala buka mofa moro le ka mofa mbadi muslimu ala ka ku yata da bala fa warta de ali ke ko nyin jab jiber la to kanal kasara ngal dane ali ke ku nyeto ngante nga molo me yalon ko ani motu ta saba ani motar ta sabati ni nyokan o bulu kalo fure bulo le babala fure bulo wole babala wallahi alazim fure bulo wole babala modo fango be keri me yalon ko ate haddi ngosoto fure le hakenda ay di ngosoto fure wole ha sababu ay di ngosoto wala muneti aji soti nyata ni ate man fure do jiso bondi nu men jiso mantinye mo bondi nu kake ate jiso bala habalu ala la kitio ka ate fudula sakona se dingo soto oto furele a sababu ala la kitio kam furele ala tala furele ke sababoti nyi ngadi ngo soto fure felende ala la kitio ka e son dingola bare a jiso le be balala mbade muslimon nte malo modol ke mira nyaadile ya ilahi ya subhanallah me waabelo son nin kafiru la ko be matu ni muslimo wa ku gedro ko kafiya fulan kafiya mbade muslimo aka ku yata wallahi alazim bala fawarata me kuma na sudiya kama wahabiyelu nyin jab jiber lalitel danya beten idaji ko betenne wallahi idaji ko betenne de bayre kila sallallahu alaihi wasallam kabiri wato mina kila ko mo ninta da jiber la ya dron ide kafriya da fengo ma menjita ni muhammadu kan muslime kendolu ini muslime kurungulu imume be tu ibe ko kila en sonta bi sama fanan sonta muslime kurung wolom jumalti nyin jab jiber la wahabiyelu misilme kendo wolum jumalti sufi barakari un sufi kendolo ini mume be tu be ko kila en sonte ma bi sama fanan sonda kila nata murunan kote ako ala saabo yanko ibe nyin jibero men foka nyin dolu haram tale bari nyin jiber do o nyantale annabi mo do tata ko sifa ke menta be nyoko yadro ita nyantale misilme kendol be ko kila en sonte ma bi sama fanan sonte ma wahabiyelu jab jiber dali ko kila en balante ma bi sama fanan balante ma imaje ini misilme kendol fatata ite balanta kila ba kila dunga jibero fatam pansile do beti ada do mambetia wa bel ko kila hani la bange folo nsonta wala mabi sama fanan sonta woma me la nyim bange fulan jamban kesawle mansongama ikasarata me fo bina kila kawa kotil bang kabri wato men na yo ku sifa fanan ki alala ya fo alayem fanan jalla wa ala man saba man zakallanko munto ya fo alay munto lamoy صلوا عليه الحبيب يا اخوانا على تلاكو جل وعلا من سبا من سكلنكو ني القران الكريم كونو نتي على من سبا من سكلنكو نتلك نين كونو غوندي لوندو لون ابيبه متي على تعالى لا ماروكو كونو غوندي لوندو مو مالون سنيم بانكوتو نامن كنتي على لتي مسلمه كندول مسلمه خلاصاريملو يبيكو على ينسونتا مسلمه منافقول مسلمه تنياريملو يفنا مومي بيكو على ينسونتا جalla moyde على تعالى نادا كو داكو alilla moy men ka kunu kundi londo yitandi mo dolu lale misilme kendo be ko ala en sontema bi sama fanan sontema alqur'anu ayolom nyintide atala anyim natinda hanyin do fanan natindi ala taala la bange folo ala taala la alqur'anu la aya folo anin kana anyim fulan jawn be to tu
misilme kendol sonta bema me wahabel sonta ala taala maning ala kuma folo dam maleto alqur'ano la aya folo nyin dam maleto wala muneti mo maro naman kente alalti me kabi ala taala ko nka londo itani modol lale wahabelu nyin jab jiber lalu iko ala manson bi sama fana manson ite dam male halo mo malo idum buka itani mola imaje kafiyar ala taala fana ma orsa ni na tay ni ibatil kafiyan dikam fo nyanta ni atil kawa kuya la kanal kawa kuya ala ala taala dan drong ibe sila kuntan men kan falata la si bondi wo sila kuntan kan ayena tindi sila kendo kan sallu ala al habibi ya ikhwan oto ali ke kunyin jab jiber lalto ha ali ke kunyin jab jiber lalto mbadi muslimolu ya ilahi ya subhanallah allahu akbar abala fa warta wallahi alazim abala fa warta ibe hada badu la limani ha kasara kenye bul dron ngani mem fote ni mallanna ta yeddu youtube pol kon wayla facebook kol to watu wadi bela jab jiberola adu ni be jiberola nga faale nyamende amanke ka jalam batunde hani de amanke fane ka alabatu la wakalla idata to idate alabatu lalu kan alabatu lali fe idate jalam batu lali fanalto inin alabatu lali te inin jalam batu lali te ko ala taala hafu nyame alquran ko no jalla wa ala man sabba man sakallanki wadron mudhabdhabina bayna dhalika la ila haula wala ila haula ini nyilte adu nga faale nen kana nyine telefon ta gana dangerous ka tammi fulan kaf mogolula bari tele ketani muslimu munafiqul leti mbadi muslimul oto alte ke kunna bang adu be ba fami adne fana nga continue kamula kayto tinyani europe fana ni wahabel ko moro le kake mbafule ba santeje bari atele be wala nyamal dron kamula limani akasara dron bari alnyanta fatam fansilale basani felenti yebe mu ye morol beke ko mo kurungu sani ni e morol beke mo kurungoti ilani jab jibero nyin kono a hadi tila kayto fila kasarta tinyata ni la limani am barakatu le felenti yeta tinya ila limani abusibu iko a morol mbari muslimu la kawa kuyata fuyede famu male teme na kayto tinyata wa illa woni nyogongul wa ile teme yalon ko e man kayto soto fe malon ko kayto la soto bali yasi sababu ku jamala ala tala si bali kayto de ke jarabi ala tala si la kayto tinya ke jarabi dron ila kayto se tinya sababu wala ala tala pour mun kan pour ke jarabi dron ke jube dron simple yirdan kini abe nyame ke jube wa ila kayto la sababu fango ala tinya fango sababu se kementi drok wafo wa ila nyam wafo wa ila musole reb wa ila mo fa ko ila ala la kiti o dron simple ke ba fami ari nyamen nyimbe ka sababu le bari ita felenti ni bela limani akasara le bulula nyin jab jiber la jab jiberoto ali ke ko nyin jab jiber la to mbadi muslimol ngal dani hubban billahi wa hubban bi rasuli wa belle ko molle ka ila jab jibero le ko moro le ka molu nya fingini kila la sahabul min ali nyabe fingiri morju malle o nya fingindi morju malle o nya fingindi ali sabari ya ilahi ya subhana man la yamutu ha sa hanni atar moro le ka mo nya fingini ite fe kodi wayle dan kinara ko ha moro le nyin nya fingini fole nyanta ita ne bafla ko moro be ali sabari mbadi muslimol alkana so nyini alla limani ya busini albul nga fale ne de muslimo menka ala batun abetama kan sila kendola ala safi wa illa ala naso asa sula fengola jalan batula faranta asa sula wala de aha kay mi o ma kenda kade ta haram to wala tabe kila jalan ko tila wa kallali sabari ya ilahi ya subhana man la yamutu ali sabari hani nafulo men felente mor katar nafulo men nyinin kanten nafulo soto nyafulo le baladi kendo ni kurung bara felenti kendo kurung nyinga nafulo nyinin kendo silo la sila kendo la nyinga nyinin sila kurung wala a hata yite man bakala ma fereng bari yite ba fula ko ibe nafulo so ya nyini ya soto bara hatara gullole bato nyindo nafulo tara sila kendo la nyindo ta sila kurung bara iba kilenya nafulo soto bari manke kilinti femo kilinati manke kilinti ya ilahi ya subhana man la yamutu allahu akbar mbadi muslimu lali ke ko ngal dani alkana so jab jiber lali yalla limani akasara nin albulu ngal dani alkana so wala abala fa warata ani guya warata haqiqatan bit akid jima kali on ko atil be safe nga fale nan ko nal ko khatimo mu fullan kafiyalati alin kol ngakacha alin bula nga firi ngal kol ya ilahi ya subhana man la yamutu woto mbafurale yonko atel min yalonko almunin khatimu tiyoluti aldumbe dankini yari nyina ko alla khatimo fullan kafi almantro batun kanje al kontinale alla khatimo doku alla murabba'u lo musallathu lo muhammisul ala doku ndi ale hadamadun la hajo jara ala la kitiyoto ale hadamadun kende ne ala la kitiyoto ya ila ya subhanallah mo nyamata mo ya kenden
sa ni to ko morole mo fukari andi a mordo felenta hare jendi ala la kiti oto bari ala talal ka kiti nyimbela asake sababu fanandi mo felenti ya di bodi ko moro no problem ala la kiti oto mordo ya do ko kay amuruta Europe no problem mo felenti ko morole ala kayto tinya ala la kiti oto ndel man balan sababu la ala la kiti oto ala wo ke sababu ko di mordo ala kayto tinya mordo felenti ha ma ko ala kayto da data kayto soto aha hakikatan nyindro nem ودال كنا سو نين جاب جاب جيبر على حال الليمان يا كسر نين علي بور ngal dani nak comme la sudi aka man badi musimol ngani kuma kan dan tangole soto folo kame yitandi ning arula nyin jab jab jiber la jiberoto yo mbadi musimol nga continue don ding modol be keri men yalon ko nyin jab jab jiber la kawlo fana la ko kacha bari ni tara jube fam fe batar wol fana mum mo sifalti wol fana mu jab jab morol leti al nga jalla moyde wala munti wa bel ko iko morol le kanyinke ka foti babo en ko mbe jam fandila ninti babo na de koso sababu mbale yafo lo ni lo tadre nin koso nyin tembe yafo tafo sama ni de funda dre koso nyin off ya fa ya jinde duma don ni nin sama na tadre yale kumbe sella kan sa mbari muslimo nyin mori asifa bari ko mori alam nyin kodi nyin mori asifa to kodu nyin mori asifa fa jab mori aleti aha ala batun tije jalam batu tije fal ko nyimu jalam batole nyin de jalam batide ala batu fanante oro nyi mori asifa mu jab mori aleti ko atli balla jab jiberiya menna alballa jab jiberola hakada aljanna kuma ni moriya men kante ni moriya sifa men kan nyim fanan to ko mu jab moriya aleti setan batu tije ala batu tije mu bandi aleti don simple ka kuma ni ka kuwa ke wonyama don aha wodron nem wahabel ko morol kanyinke ka sise kilo bulanin kabo kono ko ka mol sonne me korteni wolela yala al mantro fam yare mbadu ngo faaliyen o fana mu jab ko wole dron jab jalam badu tije ala battije bandi yala mu dron ni hatare moro men kake bandi yala mu woto ali lamoy nga faale wala mu ne di ka sise kilo bulanin bine garole kono ya mendi jaay meje niya meta ja be abukate ko ten isata ya addigi ya tara tala nin kabo kono ya jolon je simple mbadam selo jalam batolom nyinde jalam batti ala batu fanante nyi mu jab lo leti don jab comme ça atali wahabe la balla jab jibero menna imagine ko nyi kadra ko le fokandro nyi ka kal kasara dron itelle ka fo fane ko ha morol ka yelota mana membe dending fo saji yelo ko ni fen kanate dron mo fen kanate ka fam yal avec les femmes profite ye yelota yelo nyi ika sim yelo nyi mabole fo yelo nyi ngasimmi na simmi ta foka parete kammen ke wolom nyinti ni yelo nyin kana Europe le ni na nata Europa dron e ka fam yal after ni mo nate ya dron ya fo yete do kule after ye ngon singuta ya mun nimbula yele mungo nyin kono ikama ba yelo lon wayla ni nyoko ni abula kono donni ye bulo ta ye balo mumbe be mosi ya fo jiolon ni jiolon dron trubu ye bulo bulandi je yalon sani jiyo imbe kila yelotil ya fa aha ye do ku mena ngabon mbadam sino nyimmen keda fo yim manke jabuleti nyimu jabuleti amanke ala baduti amanke ning atogodum setan batti oto inin atelu jab jibere ala tel wahabe ina albe kilin in faran lañin jalam batte ñinti setan batte jalam batte ala batte ko atel fanan lañi alla ñin jab jibero mais ni ajibe atel le fonta gana grawta ñilti ñin ferende ko mol fo men to toñati ibe mo tappali ala kala na fulo kasara kala na fulo busabul wonyama mais atel kamuneke atel kamo kasara ka tappali ya kala limane abusabul atel le famo kasarda atel le ta gana grawta ñinti wallahi alazim min famo kawa ko dum bari muslimol yesimo famo jaate be dro ko wa fola wahabe me dro ko wa fola te banna bari wahabe la ñin jab jibero be jab jibero la yaade sonne me korote yala limani akasara bul abe dro ko wa fola abe wahabe ya kono abe wahabe la ñin jab jibero jenje na Facebook to YouTube to woni nyokon hatra abe dro ko wa fola e me mira dro ko wa fo junubola e me mira nyam wa fo junubola be pare be sonna fana yela limani abusi bul isa bari bo wabe ya kono la hanni be tulela drog wa fol fam fisi ade tara nyin jab jiber la dankini ale la ko de bari kamula limane abusa bulula wala gana grawda dina drog wa foti manam fe ba fam yarinde abe junubi me be nyonyale atele grawta hani nyamu wa fo fanante abe junubi be nyonyale wa be la nyin jab jibero nyine gana grawta drog wa foti atele gana grawta genoti atele gana grawta nyamu wa foti kadum ne keta itele kanyin jab jiber sifa men kede kila limani ale busibu ya ilahi ya subhanallah la hawla wala quwwata illa billah mbadi musala bala fa wartade ngakuma kam fonne kuma kam kono be murra kan nyin kan a seni a setti wala munati wa habele bulula
ñim manke problème tide adu nibe kumale ba fala ko haramu tale bari yakle sa en foka pare wala muneti modo eta moro ya jibero la ina ha kuwo fo ite wahabe dankini ya moro la kuma ko nyinna moro amen fo nyi wahabe ya nyinte kafiriyati adu abe kala kafiriyaleti kabi wato min atile jibero be ka haramoti adu ning hanyim fo yendre ba fala ni nyimu kafiriyade sa atel dungake iba fala fulan kafiyala atel dungake ala mo kendo mi yalon gambia abanta janna haban ya nyinin kala kuran sababola akata da moro ya moro kayen ko ye do kule wahabe dankini ata wala febe ning video njenjen kala jube alla nyodo ko alfila le ndo ko ala dabari ali akorote afrendi membo ta moro ya moro la kuma ka bole fokete dankini ata wala woto fe ko fulan kafiyalo ni yake fulan kafiyalo dal albe kafir al tubi ko mbal al jabi kal fongol la kuma kan wala de o dal be kafiri al kafir dal qur'ano makodi al tubi nin kala si yam falma fal ko nyaadi al kana mori yabate al fatani mo kendol ma ale bulani mo krul noma ali ngana ngambulo dum nyobul ngabulani mo krul noma nye bayi ye bela kunta yala ngana ngambulo dum nyobul ngata sini mo kendolu koto yem fam yandi yen kulu yenda jikandi ye tarbiya kendo di molla wa bela alnale kafum mawayi ngamo kurul kele ngamo kendol fasa wayi alna ngatani nasrul akhyar wayi alna ke nasrul akhyar tu wayi ngamo kendol fasa wayi ala sukandir mo kholu nge fasa wayi ngalo yeng al kana son wahabe dinne aletili atelier training mo la limania kasara le ne bulu dro wonya ma dro al dun ko atil musunna letal musallallati mbade musino be kuma kan kuntula ja inshallah salaha ko boy ndinye ala la kisona la nemo na la barako balima kafali yanko al sakuma al herasita al nintilin al nuura al nintuma dima sallu ala al habibi ya ikhwanna